Cara menuju Tuhan itu hanya ada 3, ada syariah, ada thariqah, kemudian terakhir hakikah. Allah. Kita tidak hanya ngaji tatanan-tatanan yang bersifat dhahiriyah, tapi kita juga harus ngaji kitab-kitab raqaiq. Sampeyan kudu ngaji bidayah, sampeyan kudu ngaji Minhajul Abidin, sampeyan kudu ngaji hikam dan lain sebagainya. Selain itu, sampeyan juga harus mengerti sejarah. Bagaimana beliau-beliau para ulama-ulama terdahulu berkiprah. Bagaimana cerita beliau-beliau dulu, bagaimana dawuh-dawuh beliau-beliau dulu. Li'annahum tanawalu maqsudan nakal. Li'annahum tanawalu maqsudan nakal. Karena ya beliau-beliau ulama-ulama kita, guru-guru kita, para masyayikh kita lah yang benar-benar faham apa yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Apa yang dikehendaki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sunnah an-nabawiyahnya, dalam sunnah-sunnahnya, dalam hadis-hadisnya. Beliau itu yang faham. Kalau kita enggak, ya kita ngerti saja ya, karena kita agak sedikit paham bahasa Arab, yang ngerti saja. Tapi kalau paham, jauh. Tidak hanya itu yang paling penting. Rasa, Pak. Zauk, rasa ini gak podo, Pak. Itulah kenapa kemudian hari ini zaman akhir tenan. Dalilnya apa? Koyok kula mon dadi kiai kok sakniki. Ini sudah menunjukkan betapa krisis kiai kita. Wa haraju an dhahiril ma'mur biha. Wa haraju an dhahiril ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha wal murad biha. Lain Pak. Ulama-ulama kuno, kiai-kiai kita dulu itu sudah keluar dari tekstual yang ia baca, tapi sudah kepada penghayatan terhadap apa yang beliau baca dan rasa yang beliau terima setelah membaca. Tidak kayak kita, maksimal kita itu baca dari yang gak paham karena kita baca menjadi tambah gak paham, ya. Kok iso ngene iki piye ceritane, gitu. Karena kadung keceluk kiai utawa keceluk gus utawa kadung anak kiai, akhirnya terpaksa memaksakan paham, menjadi sangat jauh sekali dari apa yang tadi dimaksud dengan rasa. Akhirnya hal-hal yang bersifat perintah-perintah yang terkandung dalam Al-Quran, arahan-arahan yang terkandung dalam Al-Hadis, itu semuanya menjadi sebuah beban dan tanggung jawab yang ada dalam pikiran kita. Lah, berbeda dengan beliau-beliau itu. Wa haraju min dhawahiri suwaril af'al al-ma'mur biha, begitu loh. Min dhahiri suwaril af'al al-ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha. Beliau sudah merasa bahwa kenikmatannya, kenyamanannya, kebahagiaannya, ketenangannya ya dengan melakukan ibadah-ibadah itu. Lah awake dhewe jek ketambahan poso ngono tok ae. Iki lek gak wajib, aku yakin gak poso iki. Niku lek kula lho nggih. Maksud kula ngomong kula. Kula niku lek poso Ramadan niku ora fardu. Positif gak poso kula. Tenan, kok ora diancam neraka, berat niki. Gak budal kula. Kok wau dipun dawuhaken Mas Kiai Imron didhawuhne pengen keramat terus gampangane kudu poso. Mbah Nabi kae poso, Mbah Nabi kae poso. Gak keramat-keramatan, poso iki angel nggih. Tapi bagi beliau-beliau para ulama-ulama terdahulu itu adalah sebuah kebahagiaan, itu adalah sebuah ketenangan, bukan beban. Nah itu loh Pak, maksudnya ila dzauqi ma'aniha, kemudian wal murad biha. Dan memang seperti itu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana hubungan makhluk dengan Al-Khaliq itu adalah hubungan cinta dan keterkaitan yang kuat.
Lah awake dhewe ora, awake dhewe keterkaitan kita itu ya hanya melulu antara surga neraka, surga neraka. Kita ini urusannya sama ini pengen mlebu surga ora? Lah mboten kula takoki sama. Sama ini pengen mlebu surga mboten? Tidak ada ulama-ulama kita tertarik dengan surga itu. Sama wedi neraka mboten? Wedi mboten kali neraka? Wong kuno niku mboten wedi. Lha nggih, wong kuno niku kali neraka mboten wedi. Mboten urusan mlebu neraka mlebu surga, pokoknya tetap bisa membangun cinta dengan Allah Subhanahu wa taala, selesailah itu semua. Makanya sekelas Rabi'ah al-Adawiyah mengatakan kulluhum ya buduk min khaufin nari wa yarawna najata haddan jazila. Semua orang itu beribadahnya apa nglakoni poso ya mek wedi neraka. Wa yarawna najah haddan jazila, dan merasa bahwa terbebas dari api neraka adalah sebuah keberhasilan yang luar biasa. Au yadkhulul jinana wa yashrabu bikusurin wa yahdau bikusurin wa yashrabu salsabila. Au yadkhulul jinana fayahdau bikusurin wa yashrabu salsabila. Atau paling tidak bisa dipastikan keinginan kita adalah rata-rata dari kita semua adalah bagaimana masuk surga, kemudian mendapatkan banyak rumah mewah atau istana-istana di sana, syukur-syukur sambil dem-deman salsabil. Kira-kira ngono, itu kira-kira ngono Pak. Nggih. Salsabil. Minum salsabil itu minuman Pak, merek minuman niku salsabil, tapi minuman surga. Nggih. Tapi untuk beliau mboten enten urusan. Laisa li fil jinani wan nari haddu ana la abtaghi bi hibbi badila. Niku dawuh Rabi' al-Adawiyah. Ulama kuno ngoten niku, Pak. Gak ana urusane pangeran. Ya Allah, mboten wonten urusane antara neraka kalih surga kagem kula. Mboten enten urusane. Ana la abtaghi bi hibbi badila. Pokok urusan kula mencintai jenengan, dan mencintai jenengan itu bisa di mana saja, kapan saja. Walaupun di neraka, pokok tetap bisa membangun hubungan percintaan dengan jenengan, lebetaken neraka mawon kula niku. Kira-kira begitu itu. Sanggup sampean? Angel wis to. Makanya dadi ulama, dadi kiai, celuk ulama niku keberatan. Wah kan dipun dawuhaken dirasa kula niku kiai tapi gak maca kiai. Mboten, pancen kula niku pancen ngeten iki. Kula niku mboten gadah cita-cita blas dadi kiai. Nggih mboten tertarik, mboten duwe cita-cita, lan nggih mboten tertarik lah pokoknya intine. Kanten nggih banyak hal kiai niku mesti abote, umure gak patek dawa. Nggih. Hiburane titik. Jajal kaya iki, juragan gudang garam nih. Akeh hiburane, sebabnya duduk kiai. Mek gayane tok bendino nyetuki kiai, nyedeki kiai, tapi hiburane akeh niki. Hiburane kathah. Dadi kiai wis piye? Lah niku kula dipun paringi kali Mas Abu Musleh diparingi buku. Niki menarik nih. Keranten ket wau ndawuhaken betapa luar biasa suluk yang dilakukan oleh Mas Kiai Agus Sunyoto. Temriki niki ndelalah kersane ngalah. Lho saestu niki. Ndelalah kersane ngalah pas kula bikak. Pas kula bikak niku kula ki mboten sengaja mlebu ning halaman 78. Mboten sengaja niki saestu. Nggih pokoke kak buka tok terus kak waca. Kak waca. Suatu ketika beliau ditanya, "Tarekoh niku punjere sinten?" Beliau menjawab, "Mesti Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kemudian beliau bertanya lagi, "Menggah jenengan Kanjeng Nabi niku nglampahi syariat napa mboten?" Nglampahi syariat. Ya umume wong lho ya jamaah. Aja sok-sokan tarekat ora tau jamaah ngapusi tok kowe. Yakin tukang ngapusi yo. Ngoten. Yakin lho, kula kan pun positif nggih, jamaah gak tahu kula niku. Pripun Pak, tarawih ya suwi lho. Makane kula nggih rada cocok niku kali. Lha ngene kok pengen dadi wali. Kemudian beliau mendapatkan jawaban, jelas Rasulullah menjalankan syariat. Kalau ada orang mengklaim
belajar hakikat kemudian tidak perlu menjalankan syariat, berarti keislamannya sama sekali tidak utuh. Nek cara kula keislamannya gagal. Wong ngaku hakikat ora belajar syariat niku cara kula Islamnya gagal. Langsung kula paringi tulisan ten mriki niki. Lho saestu niki. Langsung kula kei tulisan ten mriki niki. Niki teng kitab Azkiya. Azkiyae pengarange anak Syekh Abu Bakar Syato. Lho nggih, ngaji ini penting. Saman ben gak gampang gumunan. Saman biasa ae, Pak. Saman nek dikabari wong ana wong misale iso mibur, kula niku duwe manuk jenenge sogo ontong. Niku pinter banget mibur. Saman gak usah gumun. Ana wong iso silem gak metu-metu. Grameh, Pak. Iku yo luweh ngalim tinimbang. Artinya ndak ada yang perlu kita anggap hebat akan itu semua. Ono wong dibacok gak apa-apa. Lah nyapo? Wong awake dhewe iki umat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Kanjeng Nabi niku ketatap niku nggih saged copot wajane. Nggih mboten? Potel wajane. Lah awakmu kok njaluk pengen ting iku piye ceritane? Kowe umate Mbah Barok, duduk Mbah Kanjeng Nabi kowe iki biasa apa-apaan langsung kula paringi. Lho saestu niki. Langsung kula paringi catatan. Saya tidak perlu matur panjang-panjang teng panjenengan. Jenengan nggih ketahui sih pun mulai luwe malih to. Mergo mau bukane gak patek akeh, tomak engko bengi ana acara, ana bukane ta. Bocah kempluk poso ora melu buka. Wau dipun dawuhaken kalian gurune Mas Kiai Agus Sunyoto. Kalau ada orang mengklaim beliau mempelajari hakikah atau mendalami hakikah tanpa mendalami syariah atau tanpa mengalami proses bersyariat, maka ini adalah sebuah ketidakutuhan dalam berislam. Cara kula ini adalah sebuah kegagalan dalam pemahaman. Adalah sebuah kepedotan dalam nalar otaknya nih. Mergo cara kitab niki langsung gak paringi catatan. Mergo niki langsung ditulisi, Pak. Niki gadan kula, makane gak oret-oret. Niki lho mriki tulisane katur duka mboten ngerti. Tapi kula sing jelas enten mriki jelas. Gus Kiai Abdurrahman Al-Qausar niku jeneng kula niku. Makane langsung gak kei tulisan mriki. Inna tariqa syari'atun wa tariqatu fahaqiqatun fasma'lahamma musila. Cara kita menuju Allah Subhanahu wa taala itu dimulai dengan syariat. Kemudian napa namine? Thariqah. Baru terakhir apa kemang jenenge? Haqiqah. Nggih. Wis rungokno ae. Fasma'lahamma musila. Sampeyan kudu percaya gampangane. Cara menuju Tuhan itu menurut ulama-ulama kita. Nek pancen sama niku santri tenan dan memang jenenge santriku madhep ning pangeran lewat para ulamanya, maka sampean kudu percaya cara menuju Tuhan itu hanya ada 3, ada syariah, ada thariqah, kemudian terakhir hakikah. Niki tulisan kula niki. Niki tulisan kula. Fa syari'atun kasafinatin wa thariqatu. Niki bedane nek awakmu dikai buku sampai aku dikai buku, mesti beda. Makanya nyapa sendiri buku mek aku tok. Fa syari'atun kasafinatin wa tariqatu kal bahri summa haqiqatun durrun ghala. Ya. Fa syari'atun kasafinati wa tariqatun kal bahri summa haqiqatun durrun ghala. Syariat belajar ngaji cah cilik-cilik mlebu TPA, sampean mlebu sanawi dan lain sebagainya. Mlebu ibtidak, mlebu sanawi. Iku belajar syariat. Syariat iku kasafinatin. Kasafinatin iku praune, Pak. Iku praune. Itu adalah kendaraannya. Iku pedai, iku montore. Iku dalane, Pak. Wa thariqatun iku kal bahri. Sedangkan thariqah itu medannya, laut,
jalan raya. Ya, sampean kudu duwe sik kendaraane. Lah iya awakmu saiki pengen numpak kapal mabur nang Malaysia, tapi gak duwe tikete, gak duwe akses untuk kesananya, tolol. Terus ngomong aku tahu dolan ning Malaysia, ngimpi kuwi. Gak iso. Artinya sarana itu harus kamu siapkan dulu. Jadi syariat itu adalah sarananya. Kemudian ada thariqah. Thariqah itu adalah medannya. Baru terakhir fahaqiqatun durun ghola. Dan hasil itu semua intannya, apa yang kita panen, apa yang kita tuai, kalau memang kita berhasil melakukan syariat kemudian thariqah dengan baik, maka ada potensi kemudian kita panen inten di kemudian hari. Durun itu maknanya inten. Mutu manikam apa Pak jenenge Pak? Lek anu lho Pak sing koyo simpenanmu sing akeh lho apa jenenge? Yo akeh-akeh ngene iki ora. Ya artine saudara barok ya. Fasyari'atun niki terusane niki Pak. Fasyari'atun akhdhun bidinil khaliqi. Niki ben sing maringi marem. Kakek iki catetane ben sing maringi marem. Fasyari'atun akhdhun bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Syariat itu adalah bagaimana iki telu-telu ini gak oleh pedot Pak. Kalau sudah berhasil maka tiga ini tidak akan pernah terlepas. Sama nopo tahu tumon Kanjeng Nabi ninggal jamaah sampai kapundhut. Apa enek hadise Kanjeng Nabi mergo wis sangat dekat dengan Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa taala, kemudian Rasulullah wis ora jamaah, ora Jumatan. Saiki akeh wali, cik wali anyarane ora Jumatan. Alasannya Jumatane nang Mekah. Goblok, kowe lek ning kene Jumat ning kono urung mulai. Paham? Kowe malah lho tenan, aja goblok-goblok kowe. Kowe lek budal saiki teko kono ya malah ra menangi Jumatan. Aja aneh-aneh kowe iki. Ya. Aneh. Dadi syariah ahdun bidinil khaliqi, bagaimana kita memegang secara kuat agamanya Allah Subhanahu wa taala. Ya piye carane salat, piye salate, piye carane zakat, piye zakate, piye carane poso, piye pasane dan lain sebagainya. Iku syariat Pak, kudu dicekeli sing tenan. Kita harus benar-benar amar ma'ruf nahi 'anil munkar. Bagaimana kita ini menjauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, mencoba melakukan perintah-perintahnya semampu kita. Lho iki syariat. Kemudian wa tariqatun ahdun bi ahwata kal wara wa azimatin karyadatin mutabattila. Pun kados Mas Kiai Agus Sunyata kala wau. Kemudian ngambil, kalau sudah selesai dengan itu semua kita pastikan kita istiqomah akan itu, kemudian bergerak lagi mengambil yang lebih berat. Akhdun bi ahwato kalwaro, menghindari hal-hal yang tidak pantas untuk dilakukan. Orang duwe serik, orang duwe hasud, orang duwe dengki, gak duwe dendam, gak duwe loro ati, orang duwe susah. Loh, wali gak oleh susah loh Pak. Artinya susah akan urusan pribadi itu tidak pernah. Wali kok nangis dengan rasanya Allah Ta'ala, itu yang ditangisi umat Pak. Orang nek ceritane wali nangis mergo sesuk bodoh entuk THR-an kok sapa? Wali apa-apaan? Iki wali apa nggih? Kene ceritane Pak.